Pok Uyi kok tahu aja sih? Ye, saya bukannya tahu, tapi saya nanya. Emangnya Butut ngobrol sama siapa sih? Ih, anu, tadi saya ngobrol sama temen saya tadi. Lah, temennya itu sopo toh, Butut? Kok ngobrolnya itu lama? Ya iyalah Mbak Yuni nih. Saya tahu, pasti laki-laki, udah tua, ubanan, terus udah haji, betul? Masalah? Masalah apa? Masalahnya kantor Abi udah nggak bisa ngasih gaji sama Abi. Lah, kok gitu? Iya, kantornya udah habis uangnya. Oh. Untung aja Abi ngojek. Kalau enggak, duit Abi habis buat ngasih jajan aku. Nah, itu kamu tahu. Aduh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduk deh, Min. Iya, Pak Haji. Teh manis satu ya? Iya, bentar ya. Ya. Habis narik kemana, cuy? Salemba. Wah, enak kamu, cuy. Aku di sini aja. Nganterin siapa ke sini? Gak nganterin siapa-siapa. Maksud aku di sini aja. Belum narik kemana-mana. Masuk dulu ya, Bi. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abang nganterin anak yang barusan tadi masuk. Iya. Tega ya orang tuanya. Anak ke sekolah kok disuruh naik ojek, kan bahaya. Bahaya gimana, Mbak? Zaman sekarang ini banyak penculik yang pura-pura jadi tukang ojek. Alhamdulillah kalau saya tukang ojek beneran. Dan yang tadi itu anak saya, Mbak. Oh. Pak Haji. Iya. Yan, lu mau kemana? Saya harus kampus dulu, Pak Haji. Udah siang. Iya. Yan, lu jangan lupa tuh. Lu bilangin sama murid-murid lu, jangan pada berantem. Semalam gua nonton di TV, itu anak dipukulin sama temen-temennya. Siap, Pak Haji. Iya. Emangnya Pak Haji nonton TV? Iya. John, emang lu kira gua kagak punya TV? Sudah. Mas John sih cari gara-gara aja. Lebih baik sekarang antar saya ke kampus yuk. Iya, Pak Sopyan. Utang ya. Din, dulu dah. Ada apa, Beh? Badan gua pada gatel, ngapa ya? Babe alergi kali. Lu jangan pakai kira-kira. Lu tahu kagak obatnya? Pakein aja, Be, bedak. Bedak dari mana? Gua kagak lihat di rumah ada bedak. Ya udah, Babe minta tolong aja sama Surti beliin. Din mau jalan dagang. Elah, ngapa kagak lu aja sih yang beliin? Kalau Din yang beliin, Babe nunggunya lama. Males banget sih lu ah. Asik, ada Abi. Ayo naik. Ya, Bi. Kamu naik angkot aja ya, nggak boleh bertiga. Ya udah, Bi. Tapi tambahin ongkosnya ya, Bi. Kamu uang mulu. Sayur, ikan sepat, ikan layar. Mau saya beli. Stop. Ada apa Pak Haji nyetop-nyetop saya? Kagak ada apa-apa. Gue cuma ngobrol sama lu. Oh, kirain ada apaan. Lagi ngapain, Pak Haji? Mau ngapain, kek? Urusan gua. Ya udah sih. Maaf, Pak Haji. Maaf ya, Butut. Maaf ya, Pak Haji. Saya permisi dulu nih. Ya. Sur, Iya, Be. lu mau kemana? Mau belanja sayuran, Be. Oh, beliin gua bedak ya? Bedak. Iya, Babe gatel-gatel badannya. iya gua gatel nih dari semalam. Emang Babe kemarin nggak mandi toh? Enak aja lu, gua mandi. Maaf, Be. Ya udah nanti habis belanja sayuran, Susti beliin bedak ya, Be. Ya udah sono, jangan lama-lama ya. Iya, Be. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ikan sepat, ikan layar. Mau sehat beli sayur. Aduh ibu-ibu sayur. Aduh ibu-ibu udah di sini. Tut, lama banget sih ngobrol dulu ya di jalan. Ih, Pak Uyu kok tahu aja sih? Ye, saya bukannya tahu, tapi saya nanya. Emangnya Butut ngobrol sama siapa sih? Ih, anu, tadi saya ngobrol sama temen saya tadi. Lah, temennya itu sopo to butut? Kok ngobrolnya itu lama? Ya iyalah Mbak Yuni nih. Saya tahu, pasti laki-laki. Udah tua, ubanan, terus udah haji, betul? Mbak Yanti nih lo kayak tahu aja sih. Assalamualaikum. Salam. Lu kenapa yang ngegaruk bulu? Tahu dah, Rod. Badan gua pada gatel. Lu belum mandi kali. Sembarangan aja lu kalau ngomong ya. Gua udah mandi. Gua tahu, Im. Tahu apaan lu? Lu kena alergi kali. Mbak Mira, kagak nganter sekolah. Fadil diantar abinya. Oh, Wah, enak banget ya kalau suaminya ngojek kayak suaminya Mbak Amira. Enaknya kenapa, Mbak? Kan bisa naik ojek gratis, betul? Mbak Yanti ini bisa aja. Ih, jangan pada ngomongin suami dong. Kan bikin saya iri. Yalah butut. Tapi tadi kan udah ketemu Pak Kaji toh. Mbak Yuni nih loh, dari tadi kok ngeledekin saya terus toh. Iya, tapi butut seneng toh, seneng toh, seneng toh. Ih, aduh Mbak Yuni. Ih. Sampai. Lo habis nganter Yuli, Tis? Iya, Jak. Si Pur mana? Kagak tahu. Dia lagi galau, Tis. Galau kenapa? Gara-gara si Muna. Emangnya kenapa? Ya Muna kagak datang-datang. Bakalan frustasi si Pur. Kalau Neng Muna nggak pernah kesini lagi. Iya. Lu tahu nggak tempat jual lemari sama kasur? Tahu, Jing. Yuk, Udin anterin. Jalan kaki. Kagak naik ojek. Kalau jauh. Ya udah lu panggil ojeknya dah. Mau kemana lu? Ojek, Jing. Nggak bisa ditelepon, pakai disamperin. HP Udin kagak ada pulsanya. Gila, Din, miskin amat sih lo. Nih pakai nih. HP encing ada pulsanya. Makanya isi sekalian. Jak, kamu nggak nanya kabar Mbak Ratna lagi? Belum, Tis. Nah, Jak, kamu nanya aja sama Neng Sarah. Sarah? Iya, Neng Sarah. Kamu kan tahu kantornya. Kagak, gue malu, Tis. Masya Allah, Jak, Jak. Kamu teh udah tua, Jak. Mikirnya teh masih kayak gitu. Malu, malu, malu.